Bydd y gair croeso yn cael ei weld ledled Cymru a thrwy gydol Cwpan Rider 2010. Mae'n croeso ni yn gwneud i'n hymwelwyr dimlo'n gartrefol ac mae'n cael ei fynegu'n gwbl ddiffiant. Rwy'n ni'n sicrhau bod yr argraff gyntaf yn un gofiadwy am y resymau cywir ac yn helpu pobl i fod yn rhan o brofiad real, pleserus a phersonol. Syniad yw trwy croeso bod ni'n helpu'r diwydiant a unrhyw un sydd yn ymwneud â ymwelwyr neu pobl sy'n dod i'r Ryder Cup i helpu nhw i rhoi safon da iawn o groeso, a hefyd math o groeso sydd yn Gymreig i naws. Ydy e'n bwysig yn bendant. Os ewch chi unrhyw le am wyliau, am bryd o fwyd neu ymweld ag atyniad arbennig, os cewch chi'ch trin yn wael neu fel person dibwys, pa mor debygol ydych chi o ddychwelyd yna? Os bydd yn ymwelwyr yn cael profiadau pleserus yma, maen nhw'n llawer fwy tebygol o ddod yn ôl.